Һаулармыһығыҙ, егеттәр, һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Беҙ сираттағы ултырышҡа йыйылдыҡ һәм бөгөн дә Илсе Ғайса Ирекле фекер клубында, ғәҙәттәгесә, мин Айгөл Леон һәм Руслан Сөләймән менән Ишморат Хәйбулла сәләмләй барығыҙ ла. Сәләмдәр. Сәлам бөтәгеҙгә лә. Хәйерле кис, хәйерле төн, хәйерле иртә, хәйерле көн. Беҙҙә нисек иҫәнләшергә дә белмәйһең. Тапшырыуның ҡасан сығаһын да бик теге Ай, аныҡ ҡына белмәйбеҙ бит инде. Ни хәлдәр? бөтәһендә лә ваҡыт төрлө. Эйе. Тапшырыуҙың ютубҡа кереүе лә төрлө ваҡыт менән, беҙҙең дә ваҡыттар төрлөсә, тим, барыбер ҙә, нимә эшләйең. Урыҫтарҙың бар ул теге доброе время суток тигәне. Мгм. Ниндәй яңылыҡтарҙан башлайыҡ, ҡайнаһынан башлайыҡ, шул хәтлем теге уңышлы аҙна тип әйтәйемме инде. Мине ул уйлайларҙыр инде, һөйөнә тиеп, Салауатҡа был беҙҙең ике тапшырыу араһында Салауатҡа ике тапҡыр төштө, име? Ике тапҡыр шартлаттылар әлеге нефть эшкәртеү заводын. Теге миндә һөйөнөс түгел ул, әгәр ҙә мине теге был йүләр һаман шатлана тип әйтмәһендәр инде. Мин инде уйлайым, өмөтләнәмен, үҙебеҙҙең янда яна башлағастан, үҙебеҙҙең яныбыҙҙа шартлай башлағастан, бәлки халыҡҡа барып етер һуғыш үҙебеҙгә килгәнен менә. Бер ниндәй ҙә ҡыуаныр урын юҡ. Һуғыш йыраҡта, Украинала түгел, ә Украин дрондары 1,500 километр үтеп, осоп килеп, төшөп, беҙҙең заводтарҙы яндыралар. Бер нисә һүҙ нейҙән, инеш һүҙҙән башлап китәйек, мин әйтәйем дә. Теге һөйөнәләр, фәлән-төгән тип әйтеүселәргә бер-ике һөйләмәй бит, яуап. Һеҙҙең президентығыҙ үҙе шулай тине бит, күңелһеҙ. Мына ошолай теге бер нимә лә булмаһа, күңелһеҙ, ә теге ошондай ваҡиғалар башланһа, нимә тине әле ул? Движуха, ебет. Күңелле тимәк. Тимәк, һеҙ шатланырға тейешегеҙ үҙегеҙ. Мына берәй яҙҙырығыҙ ҙа ниндәйҙер хәбәрҙәр, яңылыҡтар, ҡайғырып түгел, мына ҡыуанығыҙ. Һеҙҙең маҡсатығыҙ шул бит инде. Мына әгәр дөрөҫөн әйткәндә, ҡайһы бер теге пропагандисттарҙы тыңлаһаң, теге әлеге ваҡытта Русияла бәләкәй генә берәй урын биләгән кешеләрҙе тыңлаһаң, улар бөтәһе лә ана шул һәр бер һүҙен ҡабатлай бит. Мына беҙҙең президент әйтте бит, ул бит шундай сығыш яһаны, ул бит шулай айтты, был айтты, һеҙ шулай тегеҙ бит. Тимәк, һеҙ шатланырға тейешегеҙ. Ана һеҙҙең әлеге ваҡытта движуха бара. Шул иҫәптән Башҡортостанда. Тора-бара бәлки беҙҙең был Ирекле Илсе Ғайсаны насар хәбәрҙәр каналы тип аттарҙар микән, белмәйем, беҙҙең. Ләкин шулай һәр ваҡыт килеп сыға. Ысынлап та теге аҙна башланып китте Салауатҡа беренсе дрон һәм аҙна бөттө икенсе дрон менән. Ошоноң араһында ла бер нисә ҡыҙыҡ ваҡиға булды. Менә шуларҙың береһенә, Руслан, һиңә һүҙе биргәнсе әйтеп үтәйем, мин башында уҡ әйтермен тигән инем. Дрон төшкән, ике тапҡыр төштө бит инде, Салауаттың заводына ғына ла ике тапҡыр төштө, Өфөнө һанамағанда. Һәм беҙҙең хөрмәтле һәм хөрмәтһеҙ тип әйтәйем, нимә тип әйтәйем, беҙҙең Уфа, Башҡортостан президенты ниндәй указ имзалаған, ишеткәнһегеҙҙер, име? Әлеге фажиға тураһында, әлеге ситуация тураһында фото, видео төшөрөргә ярамай, ә төшөрөп интернетҡа ҡуйған кешеләргә штраф, унда һанап сығарғандар инде, $1,500 тиклем штраф билдәләнә. Менә минең шәхсән әйтер һүҙем юҡ. Менә нимә тип әйтергә тейешмен был осраҡта? Мин ике генә һүҙ әйтермен, һин кем тип. Шулай бит инде бына. Һин кем ул? Беҙгә ҡайһы бер эштәрҙе тыяһың, әбәт. Нисек эштәргә, нимәне яҙырға, нимәне төшөрөргә, нимәне төшөрмәҫкә. Бер нәмәкәй. Байтаҡан барып ултыра ла, һиңә шунда әмерҙәр бирә башлай. Ул теге башҡортса әйтмешләй, уму непостижимая вещь. Шуға был турала күп итеп әйтеп үттек. Беҙ бөтөнләй ундай кешеләргә, кешеләр тип әйтеү лә уларға ҡыйыныраҡ инде шул. Хөрмәт күрһәтергә тейеш түгел. Үҙебеҙҙең шул нәфрәтебеҙҙе, уның менән килешмәгәнде бер төрлө күрһәтергә кәрәк инде. Бына ниндәй ысул бар, шул ысулдарҙы табып, уның менән килешмәгәнебеҙҙе, ул кешеләр беҙгә бөтөнләй абруйҙары юҡ, авторитет түгел, Путин да, Хабиров та, кем генә булманы, глава администрациялар, я булмаһа депутаттар, улар беҙҙең өсөн бер кем дә түгел. Улар беҙҙең
тормышка кысылырга тийиштүү түгел, берге бер нинди де әмер бирергә дә тиеш түгел. Без дә уларны тыңларга да тиеш түгел без. Чөнки улар бер кем дә түгел. Яра, мин әзрәк теге яңгый утыра теге төн җиткән йокы килә дигәндә, әле Исмуратның үзләренә әйтеп теге Салават турында әзрәк кенә нәмәкә теория конспирация әйтеп үтәем. Кемдер мине укып бара, улар күптән белә инде, Исмуратты укып баргандар да. Бер теге шул малай турында көйләргә яратам мин. Отрок Вячеслав дигән бер малай яшәгән. Чебаркульдә, Сыбаркуль инде шул элекке безнең Башкорт Силәбе өлкәһендә. 11 яшендә ул үлеп кала 1993 елда Рак авылыннан авыр шештән. Ләкин күп бик кызыклы нәмәләр әйтеп калдыра. Шул әйткәндәрне мин вакытында укып өлгергәйнем, күпләрен ятлап та үткәнем инде. Хәзер интернет селтәрендә уны бөтенләй тазалаганда, табам дисәң бер нәмә уның әйтүләре турында теге табыла кылын. Ул моны нәм әйтер, метафизика ягыннан бик көчле бер малай була, бәләкәй чагында 11 яшендә генә үлеп кала бит инде. Башкортстан турында бер кызык кына нәмәһе бар уның. Бер киләчәк белән бәйле әйтеше. Уның укытучысы математиканан, шу ничәнче класс булгандыр? 2нче, 3нче, 4нче класс. Башкортстандан була, Стәрлетамактан. Исемен оныттым, безнең теге башкорт татар исеме инде. Шуга әйтеп өлгерә, тул ничәнче булган? 92нче булган. У вас же 3 города, говорит, есть, которые рядом, говорит, стоят. 4, говорит. Они, говорит, полностью провалятся, говорит, под землю. Будет ужасные, говорит, такие пропасти. Когда говорит, әйтә инде. Күп кешеләр шуны теге ул метафизический нәмәләрде, әйтүләрде, алдан күрәдәлелекте, я булмаһа төштәрде. Бер яктан әлбәттә теге тәнкыйть менән карак, икенче яктан уларны аса белергә кирәк. Шуга уның менән бәйле минең дә төштәр күп булды. Күптәр уйлай, ысынлап та теге тура шундай нәмәләргә ышанган кешеләр үз нәмә халык бергә тора дип әйтә. Башкортстанда ул башка теге нәмәкәй Стәрлетамак, Ишембай, Салават битендә сөйләшә, мөш кебек кенә тора. Уйлаһаң, әле унда нефтеле бит сукып үткәндәр бит инде, бәлки авто бушлык бардыр дип шулайрак кешеләр yorырга тырыша. Ләкин теге мин үземнең дә теге әзмә тәҗрибә менән сагыштырып, шул үз 4 кала дип әйтәм. Минеңчә, шуларга өстәргә өфөнлә кирәк, чөнки улар күбеһе бер предприятиегә бәйле. Моногород дип әйтергә була бит инде. Мәсәлән, шул Стәрлетамакта әлбәттә 200 завод бар, бере сода, шуннан теге каустик, каучук инде, улар бөтәһе бер урында гына урнаштырган. Салават та шулайрак бенде бер предприятиянең эшләвенә бөтә халык бәйле. Ишембайда үтә бер нәмәле юк, улар теге йөрү эшләй күбенчә, я Салаватка, я Стәрлетамакка. Ишембай авырак авыл кебек бер кала бит инде. Өфөлне әсен алганда теге сфера услуг бит ул теге әдрәк. Ул әлбәттә экономикага нәмә яһай, ләкин реальный производство эргәһендә булмаһа, ул нәмә тармак бөтенләй үсешә алмый. Шуңа күрә Уфанны шулай дип әйтергә була, 200 заводка бәйле бер кала дип. Шуңа шу 4 калала минеңчә теге шундай нәмәгә дөрес дип караһаң, бөтенләй нәмәкәй туктаячак кебек. Тормыш. Ул калаларда яшәрлек тә булмаячак. Шуңа без күптән әйтәбез инде, авыл ягын карарга кирәк. Үткәндә Исмурат та аның турында теге басып әйтеп үткәнне, өй карап куйыгыз, мейес чыгарып куйыгыз дип. Шуңа күрә минеңчә ул егет шундай нәмәләрне күргән ул. Шул зур калаларда бер генә предприятиегә бәйле бөтенләй тормыш булмаячак. Шуга менә әле менә Салаватты теге 2 тапкыр төште бит инде үткәндә. Без сыгарылыштан һуң сразу эләкте бит. Шул ук төн менә әле сыгарылыштан алды. Салаватта башка нәмә юк бит инде унда. Аслын әйткәндә ширкәт, я булмаһа теге завод. Хәбиров нимә генә дип әйтмә, безгә бер нәмә лә булманы. Штатным режиме һаман безнең 2 заводта эшләй дигән булды бит инде, күргәнегездер бит. Ул әлбәттә улай түгел. Ул теге иң теге мөһим точкаһына шартлаган сбитый теге нәмәләр әллә куя дрондары. Шуга әлбәттә ул туктатылды, мәгәрләгән кеше теге көтеп ята инде, касан эшкә чыгабыз дип. Ләкин шул вакытта санкциялар бар инде, ул хабарын китерү лә кыен, уны куярга кирәк бит инде. Уны хәзер башта теге уйлаталар. Уны куйһак, тагы бер килеп дрон хукка, уны тагы емерһәләр дип, нимештәргә белмәй тик утырлар. Шуга моны әле генә дөрес әйтеп үттегез, коллегалар, хугыш Башкортстанга да килеп итте. Моны шуга снамәй, наслаждайтесь, кем Путин яклы булган. Буның бер генә гаепле итеп күптәр әлбәттә теге башта эшләмәгән интеллектлары әзрәк такыррак булган кешеләр украиндар яваплы дип әйтсәк, ысын әйткәндә буны кем башлатты? Шу якка карарга кирәк. Һәм менә Бер яктан йәлләй инде, икенче яктан алгы дөрес әйтеп үттең, кеше аңлар өчен белмәйм нимә эшләргә кирәк.
Ул бәлә казалар шу тиктем күп булырга тиеш кешенең, ну, ул вакытта ла барып итәрме, итмәсме, минең өчен бик зур нәмә инде, шик шөбһә. Менә Ярар, шулайрак. Telegram каналда мәгълүмат сыккан егеттәр күреп барагыздыр инде, эме? 2 миллионлык штраф Пруфага бирелгән, залож Абу-Дари БПЛА по промышленному объекту в Уфе тиеп. Был узган теге 2 атна электме микән ул ложь дигәннәре мине аптырата инде. Шуны кызык, нинди ложь. Бөтен кешеләр халык та төшергән видеоларда, эме, украиннарда ла бар бит инде информация, аларның биргән информациялары бар. Әмма шуңа карамаенча һаман үзләренчә ялган тиеп баралар. Кемде алдамакчы, кемде алдаймын да алдау менә өстенә китеп бара бит ничектер, эме. Ни өчен шулай эшләнелә ул? Моны яшереп ни файда? Менә һинең заводың туктай. Заводың эшләмәй, кешеләрнең хезмәт хаклары булмаячак, димәк, улар ниндәйдер әйберләрне сатып ала алмаячак. Кемде алдайлар һуң ул бу осракта? Путиндымы? Халыктымы или завод эшчеләренме? Шундай бер кызык әйбер, теге карап утыраһың да исең китә инде. Шулай булырга мөмкинме? Мөмкин икән. Бөтен кадимге илдәрдә, әйбәт, mana нормаль илдәрдә беләгезме нимә дигән нәмә бар? Пенсия дигән нәмә бар. Әгәр кеше теге насар идара итә башлай икән, уны пенсияга ебәрәләр. Шулай да инде. Әйтәләр бит инде, mana укыту, мәгариф, образование ул һәр вакыт артта кала тормыштан. Буны галимдар әйтә, минең һүз түгел. Әйтәйек, mana тормыш алга сыгып китте, берәй 10 елга, 20 елга. Мәктәптәр, университеттар өлгер алмай. Университеттар тегене генераллар турында әйткәннәр бит инде, үткән һугыштарга әзерләнә дип, бит университеттар да һәр вакыт әзерләй. Кемде? Үзләре укыткан теге замандагы кешеләрдә әзерләй. Хәзер заман mana шу хаттым нык үзгәрде. Әлеге закондар, уларның ниндидер карарлары, кәңәштәре, улар бөтенләй mana әлеге дөньяның секторына һыймай. Ошо мәсәлән Руслан әйтеп үтте инде, без сезгә тыябыз, фотоларда алырга. Әйткәндәй, Руслан теге һорай, ул кем ул дип, мин беләм уның кем икән. Ул безнең каналды карап утырала, mana кәңәш бирделәр бит, һөйләмәгез дип. Димәк, һөйләмәскә кайда әле тыяйым. Исләгезме әйткәнек бит инде, mana әгәр баштары эшләһә, улар һөйләмәс ине, һалмас ине дип. Шуннан булар теге тыябыз, берәйле һалмаһын дип. Mana ләкин уларның тыюлары ла әйбәт, әлеге дөньяның секторына һыймай. Mana берәй силә белән үтеп барган кеше төшереп алды ла, видеоны һалды. Әйбәт. Һин нисек силә белән яшәгән кешегә тыя алаң? Бәлки ул Мәскәүгә китеп баргандыр. Һинең mana ошо ниндидер Башкортстанның башлыгы кабул иткән карардар һиңә кемгә ул указ булһын? Әйтәйек, силә белән яшәгән кешеләргә. Әйбәт. Хәзер интернет заманы бит инде. Кешеләр һала төрле видеоларда, фотоларды, Салаваттың теге янып яткан, безнең монда хатта һөйләгән законнарыгыз, карардарыгыз әлеге дөньяга бөтенләй һыймай. Мона шулай. Кыскасы, теге вакыт әйткәнек, юл ярып аласактар дип, ысынлап та мона әле дрондар. Бунда күп кызык ягын карар кирәк. Әйтәләр бит, бу иң зур ара. Украиннарның дрондары үткән, ошо иң зур ара. Элек ухаттым килеп итмәй торганлар. Юл ярып алгастар, димәк, бу артабан дәвам итәсәк. Һәм буның нәйдәре, теге һөзүмтәләре нык куркыныс. Чөнки интернетты хүндерә башлайлар, әйтәйек. Интернетты хүндерү ул теге ниндидер ябай гына нәмә түгел дә инде ул. Әгәр интернетты хүндереп торһаң, күп нәмә туктай, эшләмәй. Теге mana уйларга кирәкмәй. Әгәр машинаның бер тәгәрмәсен сизсәк, ул 25%-ка теге кәмей дип эше машинаның КПД. Улай түгел. Әгәр машинаның бер тәгәрмәсен сизсәң, ул туктай тулыгынса. Мона шуның әгәр Салаватка теге дрон төште дип, Өфөгә, артабан ул Русия ул бер система, низам бит инде. Әгәр бер ердә туктай икән, димәк, икенче ергә ул дрондар төрле ергә килә. Кыскасы, мона шундый бер куркыныс заман. Көтүгез, егеттәр, бензин дефицитын әйткәндәй, мона атлау бит хәзер канистрдар.
шундай тимер канистрдар. Шуларҙы алығыҙ, йөрөтөгөҙ. Мына шундай тормошҡа күсәгеҙ. Әле генә әйттек. Президент теләгән ҙур бер движуха башлана. Шулай. Руслан, менә был Салауат тураһында, дрондар тураһында йомғаҡлап берәр һүҙ әйтәһең бармы? Икенсе темаға күсәйекме? Мин әле Ишмораттың әйткәнде генә ҡабатлап үттернем нәмәкәй тураһында. Кешенең белеме тураһында әйтеп үтте бит әле мына кире ҡалыу тип. Ул теге Башҡортостандағы образование тураһында үткәндә лә әҙерәк мәғарифта әҙмәт һүҙ тейеп үткәнне. Шуны хәтерләтеп тағы бер-ике һүҙ әйтмәксемен. Өҫтәм инде. Мына үткәндә беҙ мында йәшәгән беҙҙең бер Башҡортостандан бер егет бар. Шуларҙың балалары теге университетҡа китергә йөрөй бында. Һорайым инде, һин ҡайҙа бараһың ти? Ул әйтә, мин әйтәм, бухгалтерияға барам ти. Барам, бухгалтерия уҡыйым да, шам бухгалтер эшләйем ти. Мин әйтәм, искусственный интеллект ул бухгалтерияның мәсьәләһен уже систе ти. Хәҙер бынан һуң бухгалтерҙар кәрәкмәй. Күп офиста ултырған, иҫәп һанау менән бәйле, шунда төрлө хатта уҡытыусыларҙы ла искусственный интеллект ысынлап та әле алмаштырып бара. Мәсәлән, хәтерләйегеҙме, башҡорт теле тураһында һөйләшкәндә әйтеп үткәнмен. Башҡорт телен уҡытыусы иң һәйбәт уҡыусы бер нәмә яҙҙырһын да, ана цикл лекция тип әйтәйек, мәсәлән, 54 нәмәкәй икән. Әҙерәк теманан күстем, ләкин теге үткәндәрҙе лә әҙерәк хәтерләтеп үтәйек. Әлеге дәүләт бәлки бер-ике эш эшләр тигәндә, әйбәт. Бадаровҡа 5 миллиард һум түләгәндәрне бит әле теге был ошо башҡорт телен үҫтереү өсөн. Шуға хәтерләтеп үтәйем. Көнөнә мына хатта көн һайын 15 минут даже мына дәрес башҡортса дәрес булһа ине бит бөтөн мәктәптәрҙә. Башҡорт телен бер йылда бөтәһе лә ятлап бөтөрһөн. Ысынлап та шул тиклем эффектив. Мына беҙҙең мен ике малай да теге английский мәктәпкә йөрөйҙәр, ләкин бында икенсе тел французский бит инде официальный. Шуға әҙмәт генә булһа ла көн һайын 15 минут француз телендә дәрес апаралар. Шул уларҙың теге әҙмәт французка белеү өсөн, теге кимәлде тотоу өсөн, хатта үҫешер өсөн ысынлап та етә. Теге правило 15 минут. Көн һайын булғас шулайыраҡ. Шуға мына әле башҡорт теле тураһында әйтеп үттем дә. Әйткәйнек бит инде Бадарановҡа аҡса бүленгәс, шуны эшләһен тип үткәндә, нисә 4-5 тапшырыу элек булды микән? Иң һәйбәт уҡытыусыны алһындар да, теге мин әйткәнем беҙҙең төрөк лицейында инглиз телен нисек өйрәнгәнде әйтеп үткәнем. Мәсәлән, аҙна һайын бер генә блок, мәсәлән, библиотека тигән тема, шабылма һарай тип әйтәйек, бесән сабыу тигәндә, шуны бүлеп сығырға ла, матур гына диалогтар эштәргә лә, ниндәй һүҙҙәрҙе ятларға, аҙна һайын бер теге эш биреп барһаң, бер йылда бөтөн теге кешенең нәмәкәйе, ишмәкәрлеге ҡайһы өлкәлә бар, шуларҙың бөтәһен дә үтергә була, телде лә ятларға була. Шул тиклем ябай бер эш бит. Шуны бер кем дә эшләмәй. Әле мин балаларға искусство тураһында әйтеп үттем. Балаларға мына үткәндә лә әйтеп үткәнем, башҡортса интерпретатор эҙләйек, тапманыҡ. Ладно, теге һин таныйың, мында Канадала кем әле ул? Татарса алып бара. Шуның дәрестәренә балаларҙы яҙыҡ та, хәҙер малайҙар татарса өйрәнәләр, потому что башҡортса өйрәнергә кеше тапманыҡ. Уҫтаптай донъяла башҡортса өйрәтерлек репетитор таба алмай. Мына көлкө бит. Мына көлкө. Аҡса түләргә лә әҙермен, ләкин юҡ, мына ысынлап та ҡыйын бер хәл. YouTube-та дәрестәр эҙләйең, юҡ. Бар анда 4 мәсәлән дәрес кемдер яҙҙырған, иҡалған. Ул 4 дәрес беҙгә эшкәнмәй. Бер 54 дәрес яҙырлыҡ та көсөбөҙ юҡмы? Шундай дәүләт беҙҙең көсһөҙ бер нәмәгә лә эшкинмәй дигән дәүләт. Халҡына теге тел өйрәнеүгә бер ниндәй ҙә иғтибар бүленмәгән. Мына бәҙерәк Бадаровтан хәтерләттем, һинең Бадаров тураһында бер мәсәләң нәмә бар нәмә? Тема, Айгөл. Моратта бар. Әйҙә шуға бәйләп кит әле, нимә булған анда? Русландың һүҙҙәре хәтерләткәс ярай. Элекке теге мәсьәләләргә ҡағылайыҡ тигәс бит. Был беренсе һөйләгән нәмәгә лә бәйле. Мин электән әйтеп киләм, бер нисә йыл элек. Дрондар. Бына әгәр профессия эҙләйһегеҙ икән, ҡәрҙәштәр, дрон тураһында уйланығыҙ. Дрондар ебет, ошо бәләкәй генә һәр һағыҙыҡ мағараҡ дрондар сығасаҡ бит инде киләсәктә. Беҙҙең быуын күрәсәк ебет. Ҡыҫҡаһы ниндәйҙер теге видео эшләр өсөн пицца алып килеүсе дрондар, теге хәрби дрондар, дрондарҙы эшләү, дрондарҙы буяу, дрондарҙың программаларын яҙыу, дрондарҙы йөрөтөү. Мына ҡыҫҡаһы машинаның
машина менән бәйле нисә бар, белгес бар. Машинаны буяйҙар, эшләйҙәр, соҡойҙар, йөрөтәләр, өйрәтәләр, китаптар яҙалар. Шуға балаларығыҙҙы бөтә башҡорттар да дрон буйынса белгестәр булып бөтһә, мин шат булыр инем. Дрон белгестәре милләте һымағыраҡ. Мына бик яҡшы профессия. Шуны ғына әйтер киткәйнем. Күреп торағыҙ бит дрондарҙың көсөн. Әммә хәҙер дрондарҙы искусственный интеллектҡа бәйләйҙәр ҙә, менә һуғышта ла шулар ҡатнаша башланы күпләп. Шуңа белмәйем. Айгөл, мин бер әҙерәк минең силовиктарҙы ҡурҡытып үткем килә. Мына теге әле системаға, мына шул Путиндың системаға нисегерәк йәшәй? Аҫтындағы силовиктар арҡаһында бит. Силовиктар, сәйәсмәндәр, госдепутаттар фәлән түгел. Мына киләсәктә уларҙы шул системанан сығырға теләһәләр, йә булмаһа килешмәйенсә ҡаршы килә башталар, уларҙы нисек юҡҡа сығарасаҡтар беләһегеҙме? Мына уның менән бәйле бик әле ҙур эш алып барыла. Дөрөҫ әйттегеҙ, мына хәҙер биометрияны алалар бит, күргәнегеҙҙер. Бөтә кешенән дә. Шул уҡ мәҫәлән, анау Макс дигән программаға үҙеңде регистрировать итер өсөн, теркәү өсөн күҙҙең теге сетчатканы нәмәһен ебәрер кәрәк, фотоһын, бармаҡтарҙы ебәрер кәрәк. Дрондар нисек эшләйәсәк? Мәҫәлән, берәй ФСБшник киләсәктә Путин менән ялҡып, йә булмаһа халыҡ яғына сығам тиһә, нисек уны үлтерәсәктәр, уның турала эш алып барыла. Шул биометрия буйынса дрон осоп килә, мына әле Ишмурат әйтеп үтте, военный, бәләкәй генә дрон, пчела кеүек. Биометрия буйынса һеҙҙе таба, күҙегеҙҙең сетчаткаһынан, йә булмаһа теге, ҡарай да теге биттең йөҙөндән. Башығыҙға бер генә пуля аталай осоп китә кирәк. Шуға мына улар нәмә тип уйламаһындар силовиктар. Бөгөн мәҫәлән беҙ ошоларҙы баҫабыҙ да матур ғына итеп йәшәйбеҙ. Ләкин уларҙың да ваҡыты килеп еткәс, йә булмаһа улар системаға кәрәк булмаһа, шундай дрондар осоп киләсәк, уларҙы ҡырып китәсәктәр, тегеләр үҙҙәре генә ҡаласаҡ. Улар теге ауыҙҙарын бәлшәйтеп, теге нәмә үҙҙәрен бик нисегерәк, теге донъя тураһында әйтмәйем әле, был донъяла ғына язаһыҙ ҡалыр тип уйламаһындар. Уларға ла сират килеп етәсәк, әгәр халыҡ яғына хәҙер сығып, беҙҙе яҡламаһалар. Ишеткән ишетеп ҡуйһын. Уның өҫтөндә бик ҙур эш алып барыла әле, бик ҙур. Яҡшы. Әйҙәгеҙ, Бадрановҡа туҡталайыҡ инде. Давай. Сират килеп етте. Беҙҙең Юҡ, бөгөн Бадранов тип, Айгөл, ул әлеге ваҡытта мына Өфөнө һелкетәләр бит инде бит. Беҙ шул юҫыҡта һөйләшкәйнек. Мына әлеге ваҡытта Башҡортостанда тулыһынса бөтөн башҡорт элементынан таҙартыу эше бара. Мына шуны белеп ҡуйһындар бөтәһе лә. Кем быны аңламай бит, беҙ саҡ ҡына аңлатып ебәрәйек. Мына Артур Иҙелбаевтан бәлки башланып киткәндер. Артабан теге Бадрановты төшөрҙөләр бит инде вазифаһында. Мин былай ней генә күреп ҡалдым, мин яңылышына күреп ҡалдым ул. Ике ниндәйҙер комиссиянан сығарғандар Бадрановты. Ҡыҫҡаһы һаман аҫҡараҡ төшөрәләр. Әгәр ошо нейгә ҡараһаҡ, теге тулыһынса ян-яҡтан ҡараһаҡ был ваҡиғаға, Салауат Хәмидуллинға теге ниндәйҙер эш асырға йөрөйҙәр бит. Ул тарихсы. Салауат Хәмидуллин тарихсы. Артур Иҙелбаев элекке башҡорт хәрәкәттәренең бер башлығы. Азат Бадранов ошоларҙың эргәһендә йөрөгән кеше. Ҡыҫҡаһы башҡорт элементынан, компонентынан таҙартыу эше бара. Тимәк, яйлап ҡына республиканы регионға әйләндереү, теге эреләтеү, укрупнение регионовҡа әҙерләйҙәр Башҡортостанды. Ана шуны белһендәр. Кем аңламай? Ул ысынлап та хатта теге ниндәйҙер вазифалар биләгән кешеләр аңламай ул. Теге уйларға ярамай, ҡәрҙәштәр, ҡыҙҙар, егеттәр. Теге уйламағыҙ, улар бит шундай теге вазифа биләп тора. Юҡ, унда ла бик теге сикле, уйланмаған кешеләр ултыра. Уларҙың күбеһе ул ысынлап та шундай. Әйттек теге ваҡыт. Баштары эшләмәй, ҡолдар, шундайҙарҙы һайлайҙар бит. Уларҙың күрше кабинетынан кемделер алып китәләр. Нимә булған икән, ысынлап та урланған микән? Әллә белмәйем, былай һәйбәт егет тиген шикелле. Улар мына шулай ғына ҡарай. Ләкин өҫтән ҡараһаҡ, мына масштаблы Башҡортостанды таҙартыу эше бара әлеге ваҡытта. Һәм ошо бәләкәй генә абзацты йомғаҡлап, был бөтәһе лә репетиция. Кем өсөн репетиция? Ул кеше үҙе уйланһын, был Хабиров өсөн репетиция. Ваҡыты килеп етһә, ул да кәрәкмәйәсәк ул. Бәлки, белмәйем.
Электен әйтеп келем инде ул. Башкортстанга берәй Ивановмы, Петровмы китереп утыртасаклар. Һәм мин уйлайм, ул берәй ни булыр ул. Ысынлап та силовик. Шундыйрак уйҙар әлеге ваҡытта. Миңә ҡалһа, Ишморат, һин теге дөрөҫ юҫыҡта бараһың, әйме? Сөнки бына уҙған аҙнала билдәле булды бит инде, Россия армияһынан генерал Лапин увольнять ителгән, әйме? Эшенән алдырылған. Һәм уны ҡая ҡуйғандар? Уны Ҡазанға Миңнехановның кәңәшсеһе итеп күсергәндәр. Тимәк, Татарстанға, татарҙарға ҡарата ышаныс юҡ. Һәм Миңнеханов ул Хәбиров һымаҡ Мәскәүҙән ҡайтҡан кеше түгел, ул ерле кеше бит инде. Шәймиевтең ҡулынан хөкүмәтте алып ҡалған кеше, хакимиәтте, власты. Шуңа, тимәк, әллә ни ышаныс юҡтыр тип уйлайым мин. Шуның өсөн уның янына хәрби кешене кәңәшсе итеп ултырта торғандарҙыр, тием. Һеҙ нимә уйлайһығыҙ? Дөрөҫ, ул Лапинын онотҡанмы әле ул? Ана ысынлап та был ни. Тимәк, бер юл ул Башҡортостан буйынса ниндәйҙер эш башланһа, ул бергә эшләйҙәр бит инде. Татарстан, Башҡортостан, тимәк, нисегерәк әйтергә икән? Хәрбиләштереү. Ошо ни, тәүҙә Башҡортостанды хәрбиләштерәсәктәр бит. Сәбәп бар бит инде. Теге һылтанып, мана бит һеҙҙә лә һуғыш башланды. Теге ни, дрондар йөрөй, шуға берәй хәрби кешене китереп ҡуйырға, артабан ул хәрби кешене тулыһынса нигә әйләндерергә, губернатор. Элек булған бит теге империяла, бит. Ул үҙе берәй хәрби кеше, үҙе берәй губернатор. Губернатор булғас, тимәк, губерния түгел, ниндәйҙер теге стан. Губерния, Өфө губернияһы унда. Ҡаҙан губернияһы, белмәйем нисек эшләрҙәр. Мына шундый хәлгә бара. Тулыһынса таҙарталар. Салауат Хәмидуллин тураһында мына ни әйткәндәй, мин әле ҡарап ултырғайным теге төркөмдәрҙә, каналдарҙа яҙалар бит теге. Шул хатым аптырайҙар, ти. Нисек инде ул тулыһынса ошо системаны яҡлаған кеше була торғайны. Мин шатланмайым уның турала. Ләкин ул заманда нәҡ шундай һүҙҙәр яҙа торғайны ул. Ана нәйгә ҡаршы, дәүләткә ҡаршы, власҡа ҡаршы, теге маҡтап унда Хәбировтың яҡын кешеһе бит инде. Уның ни күпме теге фотолары ла бар бит теге. Әйтеп торалар унда, ҡул бирешеп һәм башҡаһы. Ул быны иҫбат итеп торға ла кәрәкмәй ул. Тулыһынса ошо әлеге власть, режим яҡлы кеше бит инде. Нисек инде? Темалағы кеше тип әйтәбеҙ инде. Уға ла килделәр, тиҙәр бит. Пришли. Һәм ни? Әле аптырарҙар әле. Бына заманда беҙ шундайыраҡ егеттәр менән һөйләшеп ултыра торғайныҡ. Әйтә торғайным ул. Мына бөгөн һеҙҙең теге яратҡан һүҙегеҙ мосолмандарға ҡаршы вахапсылар, мине һәр ваҡыт теге вахапсы итеп яҙып бит. Мына шундай заман киләсәк, һеҙҙең үҙегеҙгә әйтәсәктәр, һеҙ вахапсылар тип. Салауат Хәмидуллинға ҡаршы асылған эш шул. Уйлап, фантастика, Оруэлл, экстремист. Нимәле ул экстремист, террорист, фәлән тикән. Тиҙҙән һеҙҙе тағы ла сепаратист тип әйтә башлаясаҡтар. Һеҙ үҙегеҙҙең йылдарығыҙҙы, нисәмә ваҡытығыҙҙы бит ошоға ниттегеҙ, арнанығыҙ ошо режимды һаҡлар өсөн. Һеҙ үҙегеҙ аҙаҡ сепаратистҡа әйләнәсәкһегеҙ. Был һүҙҙе йомғаҡлап, ғөмүмән, ярай, теге ныҡ ситкә китмәҫ өсөн, мин ошо совет осорон ныҡ ҡаҙырға яратам бит инде. Унда нимә булған, ниндәй терминдар ҡулланылған, бит. Мына тулыһынса әлеге ваҡытта ошо совет осоро ҡайта, яйлап ҡына. Теге төрлө әбейҙәрҙе ниндәйҙер Япония разведкаһына эшләй тип ҡулға алып атҡан дәүләт бит ул. Тимәк, ошо практиканы кире ҡайтара. Мына шулай ҡыҫҡаһы, ҡурҡыныс хәбәрҙәр каналы. Каналдың исемен үҙгәртәйек микән? Ҡурҡыныс хәбәрҙәр каналы тиеп. Губернатор тураһында һүҙ киткәс, теге Хәбировты ла бәлки алып таштарҙар, уға ла сират кейеп итә тигәс, һуңғы аҙна беҙҙең әлеге лә баяғы Сарбаев теге һүҙҙең өҫтөнә тағы килеп сыҡты. Күргәнегеҙҙер, Рауфула яҙып китте бит инде, уже теге ялай да баштанылар, теге арт яғын на всякий случай килеп ҡуйһа, беҙгә яҡҡа моторыраҡ итеп ҡараһын тип. Уның турала нимә әйтер? Уны ҡуйыуҙары бармы? Ул бит батманы, теге астыртын ғына үҙенең эшен эшләп тигерей. Кире ҡайтып та ҡараны бит инде, уның алда теге
Әленде Газпром трубопровод мы хәтерләмәйем. Шундайрак бер организациялар заместитель булып эшләп йөргән Мәскәүдә. Шуннан быны Хабиров әйдәгез элиталардан бөтәһен дә бында туплайык, безнең теге талашырга бернинди дә нәмә мәгънә юк дип уны алып кайтып караны бит инде. Ләкин ул әзрәк острак агай бит инде теге. Авызын бәлшәйтеп утырырлык түгел, бер-ике һүз әйттем микән, я булмаса каршы чыктым микән. Яклап итмәйм. Ну, үз теге фикере нәмә ул, кыюграк бер агай ул. Эсен әйткәндә, бәлки бер-ике һүз ычкындырганdır, шуны тагы уны кыуып җибәрделәр инде. Шуннан һуң теге Золотовның эргәһенә киткән дип ишеткәнлек. Шуган әле тагы уны әле инде бер теге ярым нисегрәк әйтергә, бер яшенрәк бер организациянең башлык итеп куйгандар дип ишеткәнек. Шуга теге бәлки Хабировка утың урынына алып килеп утырдырдар дигән бер хәбәр дә үткән. Оның турында нимә әйтеп үтернеге? Бәлки урыс түгел, теге нәмә военный да түгел, уны алып килеп куйырдар. Аңлашыла инде, уны алып килеп куйгачтар, демәк ул бөтенләй лояль кеше теге властька, ләкин шул ук вакытта Хабировтан һәйбәтрәк буласак, уныһы 100%, бәлки Мәскәү әзрәк кенә кире сигенергә лә әзер дигән бер знак түгел микән? Булуы ла бик ихтимал, мин башта әйтәйем дә инде үҙемдең фекерҙе оноткансы. Ай, Булуы ихтимал дип ҡарайым мин, сөнки экономик яҡтан Россияла хәлдәр бик мөшкөл. Һәм хәҙер инде Нәбиуллина ғәйепле булып ҡалды әлеге эштәргә. Тимәк, Мәскәүҙе йәки Путинды ғәйепләп булмай бит инде. Ерле хакимиәттәрҙе ғәйепләп, уларҙың урынына икенсе кешеләрҙе ултыртыуҙары бик ихтимал дип һанайым. Шуңа Сарбаевтың кире Өфөгә ҡайтыуы, яңынан теге информационный полеға кире кереүе мөмкин хәлдәр бирә. Ишморат, һин нимә уйлайһың? Мин әлегенә әйтте ки, хәрбиләштерү, тулыһынса илде теге хәрби рельстарға күсереү бара бит инде. Был йәһәтенән, иҡтисад йәһәтенән, мына ниндәйҙер мәғәнәүи, рухи яҡтан илде тулыһынса урыҫлаштырыу процессы бара. Мана шуны оноторға кәрәкмәй. Беҙ һаман шул уҡ бер нәмәне сәйнәйбеҙ, бер балыҡ башын бит. Әлеге ваҡытта тулыһынса илде, ошо Русия тип аталған ил түгел инде ул, ярай, әрләмәйек. Оҙаҡҡа һуҙыла. Ошо ерҙәрҙе, территория урыҫлаштырыу бара. Мана быны оноторға ярамай. Нимә ул урыҫлаштырыу? Саҡ ҡына ул урыҫтарҙың һүҙе, беҙҙең һүҙҙәр түгел, рожей не вышел тигән бит. Ана белеп ҡуйһындар. Килеп көҙгөгә ҡараһындар да, әгәр улар ысынлап та ошай ни икән, үҙҙәре лә урыҫ түгел, исемдәре лә урыҫ түгел, хатта теге яртылаш урыҫ булһа ла, уларҙы бөтәһен дә ситкә тибәсәктәр, уларҙың урынына китерәсәктәр ошо ғәрәп телендә шундай һүҙ бар бит, бәну әшҡар, сыновья светлых дигән бит. Һәм бәлки улар хәрби кеше буласаҡтар. Шишәндәргә лә, унда татарҙарға ла, башҡорттарға ла. Шуға мин ышанмайым, ул ниндәйҙер, әйтәйек, элекке ҡайҙалыр теге милли хәрәкәттәр менән бергәрәк күренгән кешеләрҙе, саҡ ҡына теге шул СБМды ҡеүәтләгән, ундай кешеләрҙең бөтәһен дә ситкә тибәсәктәр. Мин шулай итеп уйлайым. Әҙерләнегеҙ. Был күренә ул, ысынлап та теге, әйтәйек, башҡорт төркөмөн яптылар бит инде. Шуны япҡан ваҡытта Хабиров нимә тине? Теге бөтә милләтселәрҙе баҫам, расистов давить фәлән текән. Ана Салауат ҡалаһында әлеге ваҡытта офис асҡандар, урыҫ общинаһы бит. Был бөтөн илдә шулай бит инде. Бөтөн илдә, ҡалаларҙа ошондай хәл барғанда, ул нимә эшләп ҡалдырһындар? Ғәфү итегеҙ, мына күҙҙәре ҡыҫыҡ кешеләр бит. Хакимиәттә ҡалдырмаясаҡтар ул. Мин шулай күрәм, ҡыҫҡаһы. Тулыһынса урыҫлаштырыу килеп сығырмы, юҡмы? Был айырым һүҙ, минең уйымса, килеп сығасаҡ, ләкин оҙон мөҙәткә түгел, ҡыҫҡа ғына периодҡа, бәлки тағы берәй 10 йыл шулай йәшәп ҡалырҙар, аҙаҡ үҙегеҙ беләгеҙ. Тотоп тороп булмаясаҡ ундай илде. Тулыһынса тик урыҫтар ғына ултырһын, бөтә милләттәрҙе баҫып, улай. Улар бит инде был мәсьәләне үттеләр бер тапҡыр. Шул бер үк тырмаға баҫыу, ул урыҫтарҙың ни бит инде яратҡан традицияһы, әйҙә баҫһындар.
Менә ул хәрбиләштерү тибез, был ысынлап та безнең республиканан башлануы бик ихтимал дип саныйм мин. Чөнки һуңгы 5 ел эчендә генә лә безнекеләр 2 тапкыр күтәрелде һәм системага каршы тора алды. Дип әйтеп булмый инде икенче сорак турында, беренче сорак турында әйтергә мөмкин. Куштауны һаклап кала алдык. Менә Баймактан һуң бик күп ир-егетләрне һәм кызларны, хатын-кызларны утырттылар бит инде. Шуңа мин бик әйбәт фикердә түгелмен. Әйбәт өметем юк инде. Ниндидер яхшы якка өметләнү юк. Ысынлап та хәрбиләштерү республикаларда һәм губерналаштыру көтелә инде бездә. Менә был кулга алулар тураһында, экстремизмда гаепләүләр тураһында Булатнала шулай ук билдәле булды. Теге Алтай җәмәгать активисты Аруна Арнаны кулга алулары һәм хәзер инде язуларынса ул уны сыгаргандар, әмма аягына браслет кидереп сыгаргандар инде. Китәргә тиеш түгел бер каяла. Унан һуң безнең Өфөләге 5 хатын-кызның өендә шулай ук тентүләр узды. Менә был кабат-кабат тентүләр, ниндидер подозрительность дип әйтәйем инде, артык подозрительность бит инде ул һәркемгә. Нимә була ул подозрительный? Şüpheleniyor mu iken? Мурат, белһә генә әйт. Әйе, шикләнү, шөбһәләнү. Һәрбер кешегә шикләнеп карау бит инде. Һәркемгә ниндидер шик, тентү, экстремист дигән исемде ягыл, шундук террорист. Бая Ишмурат әйткәнсә, без ысынлап та 36 елның адагына итеп барабыз шикелле инде, әйме? Тиздән әлегә атмайдар, әмма Мәскәү телеканалларында уже шундай һүз бар, кертергә кирәк. Без һугыш вакытында яшәйбез, үлтерү, үлем язаһын бирү яңынан кайтарылырга тиеш дигән фикердәр яңгырай башланы, ә бу тиккә түгел. Тимәк, әлеге халык дошмандарын дип әйтәйек инде, киләсәктә бәлки теге иң югары язага тарттыру ихтималы да еракта түгел, уже күренә башланы дип әйтәм инде. Булар хакында нимә әйтәгез? Менә бу әле әйткәндәй, Салават Хәмидуллинга әгәр эш асыла икән, менә ошо эштең теге система кешеһе бит инде ул. Ошо эштең нәтиҗәһендә без уның дәүләттең нинди тарафка барып киткәнен күрербез дип уйлыйм. Теге суд булһа, ниндәй яза бирәсәктәр, ултыртасактармы, әллә инде система кешеһе булгач уны төшереп калдырып, бер ниндәй дә экстремизм күрмәҫтәрме? Мин уйлыйм, менә шунда без күрәсәкбез әлеге уголовканың ничек тамамланганында дип һанайм мин. Һез ничек уйлайһығыҙ? Быты һөйләйем мин. Мин әйтәйем дә тәүҙә. Фекерем Руслан китә дә әйтер мин һүҙләрҙе ойоштороп өлгөрә алмайым. Ҡарағыҙ, ҡәрҙәштәр, Солженицындың китабы бар бит, уның 1-нсе главаларында, мин тулыһынса уҡыманым, нервы етмәне инде, ҡыҫҡаһы. Унда тәүҙә ошо ил нисек башланып китә? Иң тәүҙә улар дошмандарын юҡ итәләр, сығып ҡасып өлгөрмәгән аҡтар, унда анархистар, коммунистарға ҡаршы ҡорал менән һуғышып йөрөгән төрлө бандалар, тәүҙә мана шуларҙы юҡ итәләр. Аҙаҡ уларҙы ҡайҙалыр саҡ ҡына һүҙ менән ҡеүәтләгәндәрҙе, аҙаҡ тағы ниндәйҙер, мәҫәлән, буржуази милләтселәрҙе, аҙаҡ тағы аҫҡа төшә бара, унда шундай бер ҡыҙыҡ миҫал бар. Толстойҙың кеме унда килеп сыға, ҡыҙымы? Толстойҙың ҡыҙына һорау бирәләр, ә һин, мана, һинең өйөңдә йыйылған кешеләргә нимә, ярҙам иттеңме? Белмәйем, былай самауыр ҡуйып йөрөгәйнем тип. Самауыр ҡуйып йөрөнөңмө? Тимәк, ярҙам. Уны ла шудан алып китәләр бит. Мына ошо нейгә бара әлеге ваҡытта ил, һәм быны ахмаҡ ҡына аңламайҙыр ул. Ошо Өфөлә тентеүҙәр тураһында мин ҡарағайным, унда ул журналистар әллә инде туҙға яҙмаған нейҙәр була бит. Теориялар, йәнә бөтәһе лә йәһүд, бының атаһы йәһүд, бының әсәһе йәһүд, улар берләшкән, улар унда бөтәһе лә йылышалар да, балаларҙы ашайҙар. Мин әйтмәйем тулыһынса был әкиәт тип,
алдан айтып қояйық, evet. Ләкин мына шуның магарак теге теорияларды язып отырган бер катындар бит инде. Ана шуларда тентеү. Без электән әйтеп киләбез. Без мөселмандар, evet. 90-нчы еллардан без беренче тулкын. Был дәүләт иң тәүдә башлап китте үзенең тарихын. Ошо менә карагыз. Яңы дәүләт. Һез бит яңы дәүләттә яшәйсез. СССРдан һуң барлыкка килгән дәүләт, evet. Русия дип атала. Русия үзенең кыскаһы беренче һугышы ул кем менән? Мөселманнар менән. Бөтен теге мөселман дөньяһын тазарту, мөселмандарды теге переформатирование, мөселмандарга уңайлы кешеләрне унда кую, бөтә китаптарды унда казып, был китап ярамай, тегеһе ярамай, мына был мөфти булырга тиеш, был булырга тиеш түгел, был имамдар яхшы, булар яхшы түгел. Был эш тәүдә мөселмандардан башланып китте. Калгандар утырайны ул шыркылдап көлүп кенә, ул мына төрле шул заманда яшәгән ошо хатындар, улар аптырап кына утырыр ине. Ул нимә мөселманнарга нимә йетмәй икән дип, evet. Мына азак яйлап кына барып иттеләр, хатта Навальнистарына. Навальнистар ул был дәүләттә бит инде рәхәтләнеп яшәй торган. Бөтә теге видеоларын төшереп, теге йыелыштар күп меңәрләгән, evet. Кайдан да меңәрләгән. Без 5 кеше йылһак, безнең бөтәбезне алып китә торганнар. Хәзер мына кыска мин нимә әйтергә теләйм, гафу итегез. Узам, evet. Кыскаһы булар теге беренче тулкын, икенче тулкын, өченче тулкын, хәзер хатта ниндидер теге романтик журналистларга ла барып иттеләр. Һәм был туктамаячак. Мына шуны гына әйтер идем. Шуны гына өстәйем мин, Ишмурат, һинең һөйләгәндәргә. Монда теге журналист хатындар гына түгел, улар арасында Гөлнара Хөсниярова дигән адвокат та бар. Ул адвокат менә был Алтай җәмәгать активисты Аруна Арнаны яклаган кеше. Шуңа бында инде теге бар инде, мин дә караным ул материалды, конспирологтар, недоконспирологтар дип әйтәйемме. Безнең тагын инде Айгөл, беләгезме нимә? Теге Салават Хамидуллинның һәр теге тапшыруларын тикшереп карап нимә һөйләгән. Азак, evet. Мына ниндидер китаптар язган шагыйралар, башкортча шигырь язган кешеләр, мына улар әзерләнһен. Уларның китаптарын карай башлаячаклар. Кайда әле һин нимә яздың? Карайга әле һин. Башкортча нимәгә сакраң икән дип. Мына сәскәләр, күбәләктәр, кайындар авыл эргәһендә үскән тураһында язган кешеләр, әзерләнегез. Һәм тагын бер ягы бар, менә ул әгәр дә 37-38 елларда искә төшерһәң, шулай ук университетларда, мәктәпләрдә укыткан укытучыларга да эләккән бит ул еллар. Чөнки донос мәктәп эшчеләренә әйтәйек, университет эшчеләренә донос язгандар. Менә ул лекция вакытында шул фикердә әйтте, менә шуны әйтте дип, һәм уларны шулай ук озаткандар бит инде. Монда хәзер донос китә инде. Бу Салават Хамидуллинга каршы да бит аны кем теге Хәбиров үзе түгел, ниндәйдер бер обыватель дип әйтәйем инде. Кулланучы күргән булган 9-нчы елда сыккан кино бит инде ул фильм. Шуны нисә еллар буена хаклап китергән әлеге мәлгә тиклем. Һәм менә вакыты иткәстән язган заявлениены, гаризаны. Менә мондый дошмандар безнең дәүләттә теге 38-нчы елдан һуң беткәндер дип әйтеп булмай бит инде. Әле теге минең бабаемдарды юк иткән кешеләрнең балалары, улар бит инде үзләренең бабаларының кем булып эшләгәннәрен беләләр. Мин дә бит беләмен, минең бабаем кем булган. Герман һәм япон шпионы булган. Шуңа теге һәр береһе белә, һәр береһе хәтерләй, нисек иттереп ниндидер уңышларга ирешеп булырга мөмкин икәнен. Халык йокламай. Доностар көтәргә кала инде хәзер. Юк, Макей, мен әдерәк әйтеп үтәйем тоже. Аптырырлык монда бер нәмә лә юк уже. Элек аптырай торган идек. Ничек булай эшләрләр теге. Безнең Россия дәүләтенең теге американецлар әйтә әле. Common sense left the room диләр, evet, теге. Здравый смысл покинул комнату. Шуңа монда уже аптырамайм да инде бер нәмәгә лә. Бер нәмә генә кылгандыра, Россия дәүләте бер башлаган эшендә кире адагын апарып җиткерә алманы. Бер нәмә лә эшләй алмый, эсен әйткәндә. Күпме вәгъдәләр бирделәр халыкка, уны эшләй, берен дә эшләмәделәр. Шуңа теге насыр нәмәләр эшләгәндә лә, теге
үзләрен СССРга тиңләп шул ук мәсәлән репрессиялы эшләргә тырышаксаклар, ләкин ул кимәлгә yetkерергә уларның хәлләреннән килмәй. Чөнки бер нәмә лә уларның кулларыннан килмәй. Мәсәлән, бер яктан цифровизация башланылар бит әле хәзер, цифровизация Максты куярга, бөтә кешене контроль итәргә дип. Дрондар һуга баштагайны хәзер бөтен телефондарды һүндерә башладылар. Күрдегезме? Сотовый связьде бөтен регионда һүндерәләр дә улар. Кисә нимә дип әйттеләр? Пожалуйста, кесәгездә акча йөритегез, наличный. Чөнки без дрондар килһә, һүндерәчәкбез, шуга нәмәкәй банковский карталарыгыз эшләмәячәк. Банковский карта эшләмәһә, булар цифровой рабствоны китерә алмайлар. Киренчә без артка кайтып, кагыд акчалар ташып, шулар менән түләячәкбез. Шуңа күрә урынына yetkереп берәмәле эшли алмадылар. Аллаһ Тәгалә бирһә, бұл репрессияланды адағына хатлым еткер алмастар дигән өмөттә калабыз. Әле мына кулга алынган хатындар тураһында әзрәк ыгы-зыгы киткәс, мин әзмәт генә карап сыккайным. Ул Алтай хатын кем әле? Арну тинеңме? Арна. Булай. Арну дөрес нәмәләр әйтә инде. Шуна безнең комитет нимә һөйләй? Ул Алтайдарның хактарын яклап, шул ук нәмәләр һөйләй бит инде. Айырма үтә юк. Бик таза гына шундай изге хатынга охшаган. Тизрәк ундай нәмәләрдән котылуын теләйбез инде. Безнең Башкортостандагы бик хатынга килгәндә, улар Лада Русь дигән бер хатын бар. Урыс Светлана әлләгәнме шул? Светлана Лада Русь. Әсен әйткәндә, мин аның бер-ике лекциясын тыңлаганым бар. Әйтәм инде, эшләп йөргәндә бер якта колаклык бит инде, YouTube тыңлап йөрим. Булай тоже дөрес нәмәләр әйтә ул. Ул Путинның властына каршы һөйләй. Шуңа шуның үзенең дә последовательләре бар Башкортостанда, бер хатындар оешмаһы инде. Әсен әйткәндә, улар да дөрес нәмәләр әйтә, ләкин уларга ла менә әле Ишмурат әйтмешләй сират килеп итте. Шуңа әзмәт кем әдрәк кенә властька кырын караган, я булмаһа шул кырын караганда икенче торып күзен кысып, син дөрес кырын караң дип әйткән, шуларга ла сират барып җитә башлады, ләкин менә әле генә әйтеп үттем, бәгъзе сәбәпләр аркаһында улар ла Алла бирә килеп чыкмас дип уйлыйм. Ләкин әлбиттә бик каты заман килеп итеп килә. Свет булмаһа ла кыен, бер яктан. Контроль булмаячак, ләкин халыкка яшәү кыенрак булачак. Булһа ла кыен бит инде. Димәк, улар теләгән digital slavery, нәмәкәй, цифровой рабствоны тормышка ашырырга тырышачаклар. Яра күз күрер. Безгә сын әйткәндә, властьтан бер адым алдарак булырга кирәк. Менә шуга кешенең бер нык һәйбәт уйлап, я булмаһа дөньяла Аллаһ Тәгалә безгә яза биреп куер, беренә берәмә эшләһәк дигән шул фикер безнең яңгыш фикер. Безгә бер адым алдарак булып, хатыррак булып үзебезнең эштә эшләр кирәк. Ләкин кеше шулай яратылган, уларның күзендә ундай нәмә насар бит инде. Властька каршы барып бөтен дә сын әйткәндә кырырга кирәк. Улардан алдарак кырырга кирәк. Я булмаһа без кырмак, улар безне кырасак. Онда башка вариант юк. Безнең балаларны ла карасак, безне ла карасак та бер инде хак хукугыбыз калмай. Тупланып барып уларны хөрер кирәк. Ләкин менә кызганычка каршы кешеләр куркынкырап алга ла карый алмый. Шул менә берләшеп шундай нәмә эшләй алмаһалар. Шулай яйда бөтерәсәктәр инде әзмәт булһа, ләкин ярай инде. Бер кеше көтәбез, бөтәһен дә тупларлык, йырлык, бик ышанычлы шуның кирәкләрен бирәсәкбез. Амин диейик, амин. Тагын Бәлки Айгөл булып куяр, кем белә, бәлки кем. Мин бик ялкау бит Руслан, миңа өметләнмәгез инде. Тагын тема бармы? Кемдер әйтер, бәлки, берәй исмам, һәйбәт нәмә әйтеп куйыгыз әле дип, бәлки кемдер уйлап утыралыр. Шул без кешеләр һәр вакыт өмет менән яшәйбез, бит. Ошо дөньяны Алла Тәгалә яраткан бит инде, без алмашынып тора бөтен нәмә. Кис була, төндән һуң бит таң ата бит инде. Менә шуны һәр вакыт иҫтә тотор кирәк. Һәр бер кыштан һуң яз килә. Бөтен нәмә үзгәрә ул. Уйларга кирәкмәй. Әлеге вакытта нимә бар? Тик шулай торасак, бер нәмә лә үзгәрмәй дип, кай вакыт бик тиз үзгәрә. Шуга кеше һәр вакыт өмет менән яшәргә тиеш. Дуаһын кылып, өмет итеп, һәм
Без белмәйбез үзгәреш ни тиклем тиз килерен. Мына күргәнегез бардыр теге тышта утырһаң төнөн теге таң ата бит инде. Яман тиз генә теге таң атып килә. Без шулай була торган теге һөйләшеп утырабыз, самавыр куябыз да бит инде. Теге офык яктырһа, иртәнге намаз вакыты итә бит инде бит. Ярай, әле ни сак кына көтәйек, әле теге нык яктырманы дип. Озаграк уктырып ташлаһаң, караһаң теге ныграк яктырып китә, теге харгая башлай. Әйдә тиҙерәк һәр ҡояш сыға бит инде тип без теге ҡабалана башлайбыҙ. Бына шуның маҡ ул тиҙ генә бөтөн нәмә үҙгәрә ала һәм ысынлап та тиҙ генә үҙгәрер тип беҙ ышанабыҙ. Әгәр ышанмаһаҡ, ошолай эшләмәҫ инек, тырышмаҫ инек. Бит Башҡортостандың киләсәге, теге ирекле дәүләт, башҡорт халҡының яҡты киләсәге тураһында һөйләшмәҫ инек. Шуға ышанып йәшәгеҙ, өмөтһөҙлөккә бирелмәгеҙ. Алла бирһә, беҙҙең киләсәк яҡты тип беҙ ышанабыҙ. Мына шундай. Өмөт. Әмин. Өмөтһөҙлөк шайтандан тип мин дә өҫтәп ҡуяйым да. Беҙ Руслан менән икәүләшеп бер үк Бергә мәҡәлде уйланыҡ. әйтәбеҙ, эйе. Үткәндә лә һинең фекереңде мин урлағайным, бына тағын урланым. Өмөтһөҙ шайтан ғына тигән бит беҙҙең халыҡ. Беҙ Ай, түгел. Рәхмәт, Ишморат, шундай матур иттереп әйтеп ҡуйҙың. Ысынлап та теге бөгөнгө яңылыҡтарҙы уҡыйһың да, шундай ҡараңғылыҡ баҫҡан һымаҡ инде донъяны. Бер йүнле хәбәр юҡ. Ни Америкала хәбәр юҡ йүнле, ни һуғыш яланында теге әйбәт ишетерлек хәбәр юҡ бит инде. Республикала экономика нисек, иҡтисад нисек түбән тәгәрәй, тиҙҙән пенсияларҙың булмауы тураһында ла ауыҙҙарын аса башланылар. Шуңа шул хәтлем ауыр инде көндән-көн теге еңелләшмәй. Ә һин әле тыңлап ултырғас, ысынлап та әйтәм, беҙ бит өмөт менән йәшәргә тейешбеҙ бит инде. Юҡҡа эшләйбеҙме ни, ошолай иттереп, теге төн йоҡламай, таң тишегенән тороп эшләйбеҙ бит. бер нәмә, Айгөл, әйтәйем бына, ошо насар яңылыҡтар бар яҡлы, бер яҡтан, ҡайҙа әйтеп үтелә, Ҡөрьәндәме, хәдистәме, Ишморат дөрөҫ белер. Ҡайберҙә хәйерле тигән һүҙ бәлки насар нәтижә килтерер. Насар тип ҡараһаң, киреһенсә теге нәтижә хәйерле булыуы ла бар. Шуға күрә ул һин яңылыҡтарға ошолай ҡара. Ҡалай матур яңылыҡ тиң. Мәҫәлән, Салауатта завод янып, ҡалай матур костер тип ҡара. Бөтөн нәмәгә лә шулайыраҡ ҡараһаң, әҙерәк еңелерәк булып ҡала ул. Мин былай да ҡарайым инде ул теге яңылыҡты Украин каналынан ишеттем бит инде. Алар һөйләйләр шулай. Салауатҡа тағын бер дрон төштө. Салауат ҡалаһының халҡы алҡыштар менән ҡаршы алды тиеп. Теге ҡысҡырышып бит инде. Уның ғына менән сикләнмәнеләр. Мына кисә теге Еврохим минеральный удобрение заводын шартлатылар, күргәнегеҙме, юҡмы? Газораспределительный станцияларҙы икәүме, өсәүме шартлаттылар. Теге газды теге йөрөткән торбалар, нефтяной торбаларҙы һәр шартлата башланды. Ҡышҡа ҡарай мына теге нимә, зарубите себе на носу. Мына Киевта нисә йыл, 3 йыл уже теге электрик теге утһыҙ ултырталар бит әле. Шул уҡ мәсьәлә хәҙер Рәсәйгә лә килеп етеүе бар. Хәҙер нефтянканы бөтөрһәләр, шунан теге энергетический комплексты шартлата башлаясаҡтар. Шуға үткән аҙна ла әйтеп үттек, хәҙер әйтәк, яйҙап ҡына ауылда мейестәрегеҙҙе сығара башлағыҙ. Ә бының ғәйеплеһе украиндар булмаясаҡ, кем буласаҡ? Ошо һуғышты башлатҡан шайтафандар. Тыс-тыс. Руслан, теге Ишмораттың матур һүҙҙәренән һуң яңынан беҙҙе кире негативҡа төшөрмә инде һин. Юҡ, һәйбәт тинем дә, бик матур гына яңылыҡтар килә. Элеккесә теге интернет булмаясаҡ, матур итеп мейес төбөндә йыйылып, утҡа ҡарап, шунда теге ашап, китап уҡып, бер-берегеҙгә бер нәмә һөйләп, матур көндәргә кире ҡайтабыҙ. Әйе. Мин ҡаршы түгел бөтөнләй. Яҡшы, шулай матур урында туҡталайыҡ ул бөгөнгә. Күңелле булды. Яңылыҡтарҙың насар булыуына ҡарамаҫтан, нишләптер теге шаярып, көлөп, һөйләшеп ултырғастан, нисектер барыһы ла еңелерәк кеүек. Зато движуха күңелле. Рәхмәт осрашыуға килгәнегеҙ өсөн һәм киләһе аҙна яңынан күрешербеҙ тип өмөтләнәмен. Һәм беҙҙең
тапшырылды, карап баручыларның һәммәһенә лә, лайык куючыларга, комментарий язучыларга тагын бер тапкыр рәхмәт әйтәбез киләм. Һеҙҙең теге яҙыуығыҙ, беҙгә сәләмдәрегеҙҙе еткереүегеҙ, барыһы күңелде күтәрә, эшләйһе килә, тагын да яҙыраһы килә. Менә бит беҙҙе ҡарайҙар, лайк ҡуялар, тимәк, беҙ кемгәлер кәрәкбеҙ тигән өмөт менән беҙ ҙә шулай эшләйбеҙ бит инде. Әмин. Ярар, иҫән һау, киләһе аҙнаға тиклем. Рахмат, Айгөл. Иҫән һау тороғоҙ.